Koj twb haus kua tshuaj tag ntev no los? Ces thaum koj haus kua tshuaj tag rau yus lub cev ua rau yus lub ncauj plab nws zoo tuaj lawm ces koj mam li hnov los yog mam li muaj qhov hais tias yus ntsej muag mam li rov qab tshiab, yus mam li rov qab rog, mam li rov qab puv tuaj no puas yog? Yog koj. Ces nrog koj zoo siab os, nrog koj zoo siab na. Ib yam hais yus muaj mob li ntawm no ces yus yeej ua dab tsi tej los yus yeej tsis muaj siab ua, yus yeej qaug zog tas zog li os. Ces qhov ntawm no kho tau rau yus tus mob zoo lawm ces qhov no yog ib qho ne yog.